Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit ullut makku arnat inersimasut futsalimi pissartanngorniunneraanni malinnaasitsinigut naggasertussanngorpagut. Unamminerit kingulliit marluk takutissagatsigit. Aajukua Ilulissaninngaanneersut I-69 arsartui. Taakkunani Patricia Simeonsen ullumikkut arsaqataassanngilaq ajoraluartumik ippigisaqarami. Aamma ilai nappaalanngujoortunut ilaarpalukkami kisianni taanna nalunanngilaq Patricia Simeonsen peqataassanngitsoq aamma Maila Clausen. Suu, taanna aamma arsaqataanngilaq. Taanna aamma eqqaatsiarneqarpoq soorlu arsaqataasinnaarpasinngitsoq aamma. Kissasseqataanngilaq aamma. Suu. Suu. Kisianni una uiminnanniunnerummat soorunami aarsatsissaq takornanniissaaq. Aajukua Team 62 arsartui. Taakkunani aamma ajoraluartumik nummer 17-imi kiatsilik Celine Lyberth napparsimavoq. Timiminik, timigut anniarluni anføreriannuna Olga Mikaelsen taamatut ilisimatitsiartorami. Kisianni arsartussat akornanniippoq. Qularnarpoq isissanersoq. Pisariaqalivissappat imaassinnaavoq misilikkaat kisianni. Aap. Maqaasissaqaat pinngitsoornagu. Tassa taamaassaaq. Aamma aalassarillunilu arsalerillaqqilluni tassa imaattoq. Amigaataangaatsiarsinnaavoq taanna. Imaluunniit amigaataassaaq. Suu. Aappaluttunik kiatilippassuit ullumikkunaasiit isiginnaariakaapput. Tassa taamaappoq. Nuup illersuisui aappaluttunik kiatillit taamatuttaarlu Team 62-ip illersuisui aamma timersoqatigiiffiup taassuma kiataanik atorlutik maani isiginnaariarrapput. Uani unamminermi pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq. Piffissaliunneqartoq minutsit 20 marloriarlugit ingerlareerpat, naligiiginnartoqassappat unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqassaaq. Piffissaq taanna ingerlareerpat, naligiiginnartoqassappat straffeqattaartoqassaaq. Aallarniutigalugu straffit pingasut naammassineqartussaapput, taakkua pereerneranni naligiiginnartoqassagaluarpat. Tassa tamarmik ataasiakkaarlutik straffeqattaarsinnaapput. Taava takussavarput malittarisassat tamakku atuutsinneqartariaqalerumaarnersut. Tassami pissanganartuaannarpoq aamma ukua unamminerit kingulliit tassa sakkortoqatigiiaat ilaa naapinneranniikkami massakkut. Aap. Taamaammat pissanganarnerpaat tassa pivugut massakkut. Erniinnannguaq uku arsaq kissassertut aningassalaassapput, taamaattumik tamatuma kingorna persuarsiorfiusumik unammiffimmut sassartinneqassallutik. Nummer 18, Maja Clausen. Nummer 6, Paninnguaq. Taamatut ilisimatitsisoqaraluarami kisianni soorlu naamaasiorniartoqarpasinngitsorluunniit. Suu. Christine Nielsen. Pisarnertut ukua bronzennanniuttut aallartiinnarniannguatsiarput. Aap. Kisianni finaali taanna nalunngilarput pisarnertut taanna persuarsiorfiujumaarpoq. Mona Jensen. Nummer 13, Annika Jensen. I-69-ermiut soorunami aamma pinngitsooratik Patricia Simeonsen maqaasisussaassavaat arsalerillaqqilluni misilikkaartulluni. Suu. Ilagami aamma. Aammalu isersimangaatsiartartuulluni nalinginnaasumik. Suu. Una assimi isigisarput Iima Thomsen. Ippassaq arsarlualaavissorpoq. Unamminermi aqutsisuussapput Paul Olsen, Victor Unammisussat maannakkut tassa piareerluinnalerput, erniinnaq makitsisitsisoqartussaavoq. Tassa unammineq nalunaaqutaq sisamanngorpat pisussaavoq, uku ujammit pokalillu ullumikkut inuttassarsineqartussaapput. Suu. Soorunami perusunnassapput. Suu. Ujamippassuit, bronzit, sølvit, guldit. Taavalu aamma pissartanngortunut tunniunneqartarpoq nunatsinni timersornikkut unammiuaarnerni ujammit akimanersaat Tuukkaq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata pissartanngortunut tunniuttagaa. Suu. Aamma pokaliararpassuit tassa akuupput. Aamma taakkua tassa inuttaqartussaassapput pinngitsooratik. Suu, tassa ilisimatitsissutigisinnaavarput ullumikkut unamminerit naammassippata. Taava aallakaatitsinerput ingerlagallaqqaarumaarpoq. Ujaminnatsitsinerit ukiut piligivi aammalu allatigut nersornaasiinerit taakkua naammassereerpata aatsaat ullumikkut malinnaanerput naammassisussaavarput. Taava aamma bronzinnanniunnermi uminnermi, kiisalu aamma finalemi uminnermi apersuilaartussaavugut uku I-69 aamma Team 62 bronzinnanniuttut mumippata UB-68 Uummannaminngaanneersut una unammineq sioqqutilaarlugu normu femminngortullutik taamatut inissittut apersulaartussaavugut sungiusaasuullunilu anføreriusoq Karoline Malakiassen. Arsartut pingaaruteqarluinnartoq Arnarissaq Møller. Kiisalu aamma ulluni kingullerni takutitsilluaqattaaqisoq Inger Thomassen aamma ilanngullugu apersulaarumaarparput muminnermi. Taava ukua aamma bronzinnanniuttuusut naammassippata aamma anføreriusut oqaaseqartilaarumaarpagut. Takanna makitsisinneqartut assilineqarmata nilliaqatigiinnikkut piareertoqassaaq. Ukua Team 62 Kulusuk. Tassa qularnanngitsumik suli eqqartorpaat aallartinnginnerminni qanoq periuseqassanerlutik aammalu imaattoq. Ajugaaniarnissaminut sakkussatit suut atorfissaqartinnerlugit tamakku. Imminnut kaammattoqatigiinnissartik aammalu qiimmassaqatigiinnissartik. Tamakkua eqqartortarpaat. Sungiusaasuusut Niklas Johansen, kiisalu Bibiane V. Johnsen. Nautaasumik oqaluussipput I-69-ermiut takanna. Uani bronzennanniunnermi Team 62-imi isersimaqqaartussat tassaapput Olga Mikaelsen, Jakobine Uitti Tikitseq. Taava Haldora Mikaelsen. Taavalu sisamaraat Lara Uttuaq, målimiittuuvoq Anne Louise Heimer. I-69-ip isersimaqqaartitai Mona Jensen, Annika Jensen, Emma Thomsen, Heidi M. Jensen, kiisalu Normua takunngitsoorakku. Aap, illuanut saariarpat. Suu. Pisoqqaarparput. Unammineq aallartippoq. Kisianni eqqaalaareersinnaavarput tassa ukua imminnut aamma naapereernikuupput. Suu. Tassani tassa TM 62 marloraarluni ajugaavoq. Tassa I-69. I-69-imi isersimaqqaaqataavoq Niviaq Broberg Berthelsen. Olga Mikaelsen. Iserteriarpaa. Emma Thomsen siumut tunineqarpoq. Iluatsinngilaali. Eqqaatsiaraluarlugu tassa naapeqqaarami tassa Team 62 marloraarluni taamani ajugaavoq. Una periarfissaq ala. Kisianni I-69 periarfissarpassuit ila. Suu, ilaana. Måli napasuat. Suu. Ullortaani qasseriarlugu eqqorialuarnerpaat. Arpatasseriarsinnaavaa akianiittoq kisianni suli nammineq Annikami arsaarneqaraataarput. Niviaq. Qassiallalaarallarput. Suu, una nummer 14 aamma I-69-ikkunniittoq. Takusaqattaarujussuarnikuunngilarput. Suu. Niviaq Piip. Inuusuttuarartaat. Suu. Emma Thomsen. Periarfissarsiortoq. Annika Jensen. Akiani. Periarfissarsilaaruarpoq Heidi M. Jensen. Unamminermini siullermi Team 62 imminut illersorniangaatsiarnikuuvoq. Tassa taamaappoq. I-69 arsamik tigummisorujussuusoq immaqa oqartoqarsinnaavoq 80-20-miipajaarunarporluunniit ullortaaq taanna. Aap. Arsamik tigumminerat procentinngorlugu oqaatigissagaanni. Heidi M. Jensen målit napasuat eqquinnarlugu. Isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Aamma I-69-ikkunni Paninnguaq Rosing Jensen isertinneqarpoq. Aamma Team 62-imi maannakkut Liliuttuaq isertinneqarpoq. Tassa nummer 17-ertaat amigaataassaaq. Ilaana Selina Lyberth. Saassusseriataarnermi aamma isumaqaqutaasartorujussuugami. Ilaana. Tassuullut. Ukiut tulliuttut unammersuarnerni tunumi taamatut peqataajartortarnerat ingerlaannassappat Selina Lyberth ukioqqortunnginnami suli 20 ataatinnguatsiarlugu ukioqarami. Ukiut tulliuttut qanoq ingerikkiartorumaarnersoq. Joo. Pissanganarpoq. 2008-rnisaavoq. Iluitsuaq periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit pingajuat tikilivippaat muminnissaq sioqqullugu arsaannermi bronzennanniuttut isiginnaarpagut. Team 62 Kulusuk. Aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Laura Maki periarfissarsiorpoq. Iluitsuaq isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Tassa ullumi siusinnerusukkut nummer syv-inngorniunneq aallarniutigalugu unammisaqattaarnerit ingerlapput. Tassa Heidi Jensen isertitsivoq. I-69 siuartillugu. Piffissap sivisunngitsup matuma siorna taamatut isumminnerani målit napasuat eqquinnarlugu. Tamatumuuna iluatsippaa. Qanoq isertitseriartarnissartik aamma eqqartorluarsimasinnaassavaat tassa. Ilaana. Imaat. Målinerpassuit. Jakobine Uitsatikitseq isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Målimiittuusoq Mona Jensen periataarallartillugu taanna isinngilaq. Qeqquaniit Team 62 arsamik aallartitsissaaq. Jakobine Uutsi Tikitsoq, 1 minut tunniussaqanngilaq. Emma Thomsen, periarfissarsiorpoq. Anne Louise Heimer, sassarterluarluni akornusiivoq. Annika Jensen. Måli tunniunnerujussuarnit isertitseriaraluarpoq. Torrallangajaqaa. Ilaana. I-69-ip parsiaasarnera assut sassasittorujussuuvoq uunga. Suu. Bronzennanniunnerup aallartinnerani Christine Nielsen arsamik ingerlatsiniartoq. Team 62-iminngaanniit arsaq anisinneqarpoq. Jakobine Uutsi Tikitsoq periarfissarsiorniartoq I-69-ermiut anisereeraat Team 62 qanormita iliorniassava. Tassa taanna atugajuttorujussuuaa Julia Pedersenip mitikkut sisuutigaluni arsaarseriaasarneq. Suu. Asseeriartarami taamatut ila iluatsittaramiuk aamma sukkagami. Taamaallaat tassa ulorianarpallaartuulinnginnissaa taanna soorunami. Tassa eqqartuleruttorlugu una ullumikkut inissinniunnerit naammassereersut Heidi M. Jensen isertitsigami. Nummer syvanngorpoq K-33 Qaqortoq. N-85 Narsaminngaanneersoq, nummer ottenngorluni ajorsartoq. Nummer seksinngorput B-67. B-67 Nuumminngaanneersut, nummer femminngorlutik UB-68 Uummannaq. Isertitsivoq. Bronzennanniuttut naligiikkallalerput. Kakkaak. Tassa uani takussavarput attoqqillanneqarami uani. Suu, sanguallapput taamaasilluni. I-69 assersuisut ila attoqqillaqami taamaalluni målmand akunnattoortillugu. Suu. Kisianni tassa isiginnaartui nippappaluppoq. Suu. Tassa inuk unammineq. Imaallattorujussuupput. Taama isertitsiarpaa. Aammalumi. Olga Mikaelsenip. Ajorpallaarniarunanngillat unammisut. Suu. Teqeqquaniit Team 62 arsamik aallartitseqqissaaq. Olga Mikaelsen tassa sakkortoorsuugami aajuna isimmitsisartorivaat. Aamma attoqqinneqarpoq. Aamma attoqqillanneqarpoq. Angerneqartoq Laura Maki periarfissarsiorpoq. Olga Mikaelsenip iserteriakki una iluatsippallaanngilaa. I-69 siulliulluni isertitsivoq, Heidi M. Jensen isertitsisoralugu. Taava Laura Maki. Minutserpassuunngitsoq matuma siorna isertitsivoq. Heidi M. Jensen periarfissarsiorpoq. Taakku maanna isersimaqataaqqilerpoq Niviaq Broberg Berthelsen. Team 62 periarfissarsiorpoq. Qalalluusiumungaatsiaq. Tunniuteriangaartik iluatsinngilaat. Kisianni taanna tullattaasarpaat. Aammalu iluatsillattaasarlugu Team 62-ermiut. Aap. Arsaq qalullugu assersuisut qulaallugit tunniusseriarneq. Arpatasseeriarnerluunniit. Qanormita uani pisoqassava Emma Thomsen. Aallartitseriarpoq. Toqoqquaniit I-69 aallartitsissaaq. Takanna Niviaq tunniussereerpoq. Annika Jensen. Eqqissivimmiallalaariarlutik aasiit arlaannik pisoqartitsiniassagunarsipput. Adam Jensen periarfissarsiorpoq. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Emma Thomsen. Siumut arpatassiissutigereerneqarpoq I-69-ermiunit attaveqqillanneqarpoq, taamaattumik Team 62 arsamik aallartitsissaaq, takanna Navarana Andersen aallartitsereerpoq, aamma sinaaniit, illuatungaaniit. Inissilluariaannaqalugu. Kisiannili måli tuniulaarlugit. Isiginnaartut pissangaleraangamik tassa nipaaruttaramik. Ilaana Team 62 siullermeerluni isertitsimmat. Nippattoqangaatsiarpoq. Saa. Julia Pedersen, siumut. Tunniuterianngoraammat una iluatsinneqanngilaq. Tassa sukkatitseriasaarnikkut aammalu arsalerillaqqissutsikkut pisoqartitseriasaartartoq Celine Lyberth. Unamminerup maanna aallartereernerani minutsit arfineq-pingasut siulliit ingerlareerneranni amigaatigineqartoq malunnarpoq. Suu. Aammalumi malunnartoq suu. Suu. Qasuersaalaarnissamut soorlu aamma amigaataasussaassaaq nukiit. Illuatungaanillu aamma soorlu qasusaasarnera akeqqanik amigaataalaartussaassaaq. Kisiannimi kina paarlattaanersoq tassani aamma apeqqutaassaaq. Paarlassarsiorput. Uummanummi! Aamma Mikaelsen. Taamatorluinnaq. Akeqqani aamma eqquallariarlugu akunnattoortitsilluni. Aajuna. Siullermik. Jakobine Uitsa Tikitsip iserteriagaa piivissarneqannginnami. Aap. Illersuisui nippakkaangamik. Adrian Jensen. Celine Lyberth amigaatigineqartoq eqqartuleruttorlugu. Aappi. Aamma pisinnaarsuarlutik takutitsipallappugut aasiit. Takutillattaalaaginnarpaat. Julia Pedersen isertitseriaraluarpoq, Liliuttuaq maannakkut periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Aamma Nivi Brandt maannakkut aamma isersimaqataavoq. I-69-ip målimiittuata aappaa Maria Louise Broberg Berthelsen maannakkut piareersartinneqarpoq. Kisianni ukua isertut målit marluk aamma arsap målip tungaanut allarnermini sangoriasaarnera taanna. Suu. Akunnattoortitsisarami Liliuttuaq periarfissarsiorpoq. Isertitseriarnissaminut inissungiuleraalu. I-69-ermiut arsaq peerpaat. Kisianni aamma taanna pissangalertoornermut kinguneqarsimasinnaavoq målimiittuusumut. Minutsit 10 siulliit ingerlareekatapput. Team 62 siuaqqavoq marloraarluni. I-69-ermiut uani unamminermi siulliullutik isertitsisuusut maannamut suli ataaseraaqqasut. Tappikkut illersuisui ajornaqaat nikallujuipput. Suu. Isumalerujussuupput arsartuinut. Qiimmassaarusaaginnavittarput. Unammineq qanorluunniit ingerlagaluaraat. Annika Jensen. Immuussaarnaartoq. Aana sukkasuumik muliuppua siulliunngilluinnarpoq. Målimiittualli Mona Jensen. Uani siulliulluni. Pikkunaq, pissanganaq, unammineq. Tassa Team 62 inissaqallattaavoq, I-69 assersuiniarnermini arsaarsiniarnermini sukaallatassaqarpoq. Aap. Savaaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Inuuttuaq qanormita. Aamma suli. Periarfissarsinngajuleraluarput. Sukkasuumik I-69 saassussiniassanerluni Emma Thomsen periarfissarsiorpoq. Neri isuanut anisimmassuk teqeqquaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Emma Thomsen takanna piareersarpoq. Tassa I-69 målimiittuminnik taarsiipput. Maria Louise Broberg Berthelsen maannakkut isertinneqarluni. Aamma saassussinermi taanna aallartitsisinnaasarami silami sassasinnerulluni arsaattartuuneq Emma Thomsen periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Assersuisussap, assiiniartussap tunuanut målinik qaninninngorluni. Aap. Inissinnini iluatsingajaavikkamiuk. Daniela Maratsi. Periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Heidi M. Jensen. Qanormita periarfissarsiorniassava? Tunniusseriarneqartoq uani sakaallanneqarmat. Team 62 frisparkertussanngorpoq. Takanna Jakobine Uitsa Tikitseq. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aamma måli toraarsuaraluarpaa aammalu naginnagillu. Daniela Maratsi isertitseriaraluarpoq. Heidi M. Jensen periarfissarsiorpoq. Nivi Brandt målip tungaanut aqqutissaningajavippoq. Minutsit 13-issaat maannakkut tikeriikatappaat. Unammisut uku qimmissimaarfigilluartumik aallartipput. Assorsuaq sukataarfioqaaq. Jakobine Uitsasikitseq. Uia Harald Uitsasikitseq sungiusaasuulluni. Aap. Minutsit 13-inngulereerikatapput. Suu. Muminnissaq sioqqullarsarneranni. Christina Nielsen. Målsætning eqquinnarlugu. Kakkaak aamma sukkanermik. Tassa I-69-ikkunnaasut pisarnermit immaqa taakku tassunga unamminermi måli napasui sannerutaa eqqullattaarujoq. Suu. Ikinnerpaamik marluk pingasoriarlutik. Suu. Taamatut måli napasuat eqqoreerpaat. Laura Maki, nagga, Laura Maki. Periarfissarsiorniartoq I-69-ermiunit arsaq anisinneqarpoq sinaaniit aallartitsissapput. Uu, Selina Nyberg. Isersimaqataavoq. Napparsimagaluarluni taamaattoq una unammineq pingaaruteqaqimmat isersimaqataavoq. Ingerlaannarli aniartupallappoq. Team timeout I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Atuuttusaalaariartigu Niklas Johansen aammalu Bibiane V. Johnsen arsartuminnit qanoq oqaasissaqarnersut. Massakkut dødboldilerpugut imannak. Una ingerlalerpugut, Heidi, Emma, Annika, Anna, taakinaana, Julia, arsaq aallartissuat. Una, Emma, aallassuutit kanunga. Una aallarsimassaaq, toqqaannaq kanunga, una aallarnerani qeqqanut måleriaq. Paasiviuk, aallassuutit qeqqanuussuaq måleriassaaq. Julia kanungaassuat, Heidi aallassaaq, Annika ajorpat inisassaassuutit. Kisianni saassussigaangatta, Annika qeqqani, Heidi sinaani, Emma Heidi sinaani, qulaaniittuartassaaq qulaaniittup akiani imannak, uani unammillissuugut, taava overtalilissuugut. Paasivisiuk? Aap, Julia tunuani. Tassa massakkut arsap aallartereernerata kingorna immaqa tupatsitseriaanermik taaneqarsinnaasumik iliuuseqarnialinnguatsiarput. Kisianni tunioraanneq nalinginnaasoq ingerlalersillugu. Taanna iluatsinngilaarpaat aatsaannaq eqqartugartik. Periarfissarsinnguulaaraluarpoq. Naara Uttuaq. Qanormita. Arsaq tallimat attoqqassanneqarpasikkaluarpoq. Tunniuteriaraq iluatsinneqanngilaq. Sinaaniit Team 62 arsamik aallartitsissaaq. Sivikitsuararsuuvoq. Selina Lyberthip pisaraluarnera. Arpatsiaannarluni. Tassami anersaartorniarnermigut allaat ippigisaqarluni napparsimasoq anføreria unammineq aallartinngilaartoq oqarami. Taamaattumik tassa taannaasumik. Aamma periarfissarujussuaq Julia Pedersen periarfissarsilluaraluarpoq. Team 62 målmanderivat Anne Louise Heiberg. Anne Louise Heiberg aamma natikkusisoorluataarami seerporluni. Taamaalilluni. Napparsimalluni peqataannginnera iligiit nalugisipilorujorujussuuaat. Tassaana. Ingerlatiinnivik iserteriaraluarpaa Laura Maqip. Naligiikkallalissutaasumik 1-1-imut isertitsisuusoq. Aamma arsalerillaqqipput. Suu, aamma tunioraatillarqipput assut una. Aana. Maluginiarpara. Sakkukinaagaanngitsunik tunniusseriartarput. Annika Jensen isertitseriaraluarpoq. Assersorluataarneqarporli. Aajuna Aajuna, tassalumi. Aajuna Jensen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Unammisut taamaasillutik naligiikkallalerput. Tamarmik marloraarlutik. Minutsit tallimaajunnaartut. Muminnissap tungaanut. Muminnermi oqaloqateqalaartussaavugut. Normu femminngortuninngaanniit UB-68-iminngaanneersunik oqaloqateqassagatta. Sungiusaasuullunilu anførerilluni arsartoq Karoline Malakiassen. Arsartoqataa Arnarisoq Møller. Aammalu ulluni siuliini takutitsilluaqattaaqisoq Inger Thomassen. Aamma ilanngullugu oqaloqatigilaarumaarparput. Taamaattumik muminnissaanut aamma qilanaarutissaqarpugut. Aarit. Jakobine Uitsa tikitsoq. Periarfissarsingajaavippoq. Siumut arpatassiissutigineqartoq. Olga Mikaelsenip assersorusaalaaginnarpaa. Una ajannera frisparkiusimasinnaagaluartoq dommeri ilisimatitsivoq. Emma Thomsen. Periarfissarsiulaaraluarpoq. Liiliuttuaq. Qanormita iliussaa. Taannali Niviaq Broberg Berthelsenip akimmisippaa. Assamminik tigusinnaanngilaat tunniutipallattariaqarlugulu. Minutsit pingasunnguit amigaataapput. Assaa piffissukkaq. Ilaannilu aqqaamanartarluni. Suu. Liiliuttuaq periarfissarsiorniaraluartoq. Sinaanut animmat. Arlalissuullutik arsamik isimmissillaqqippoq. Suu. Team 62-iminngaanneersut målit toqarajuttorujussuugaat isertitseriaraangamik. Qanormita. Aamma målit toqaarlugit. Olga Mikaelsen isimmissigaluarpoq. Maria Louise Broberg Berthelsen. Maannakkut isersimasuusoq piareersimalluarpoq. Aajuna periarfissarujussuaq Nivi Brandtimut. Tassa aamma målini assersorluaramigit. Suu. Anne Louise Heimark. Aamma periarfissaalatsitillugu. Ammooriarmat tassa lorperlimaat. Kiviallalaarlugu arsaq qulaateriaraluarpaa. Nivi Brandt. Christina, aajuna periarfissarseqqikkaluarpoq Nivi Brandt. Minutsit aappaavillu. Unammineq maannamut torersumik ingerlavoq, imatut pisariaqanngitsunik frisparkiliornermi. Takuallaanngilaq soorunami marloriarput I-69-ermiut frisparkertitsillutik. Una periarfissaq. Periarfissarsilluaraluarpoq. Holger Mikaelsen. Aakku Pinuitsa tikitsipparsoq. Annaavaa. Julia Pedersen, qalermit iliussaa. Arsaarsinnaanermini singerneratigut. Jakobine Uitsa tikitseq eqqoramiuk. Minutsit ataasiinnaarikatappoq humannissap tungaanut. Uummaqaaq sukkaq pissanganaq. Pinngitsooranilu ajugaasoqartariaqarluni uani unamminermi, ajugaasoqartussaalluni. Unammineq sivitsorneqarsinnaavoq. Aamma sivitsuineq naligiinnarfiussappat straffeqattaarnermi nanginneqarsinnaalluni. Takanna. Anne Louise Heimer, siumoorivoq. Oj! Suartakkukkaluarpoq. Daniel Maratsimut. Mumilivinnermi. Ila suu. Siuangajapput. Tassa. Aliikkusersorneqarluangaatsiarpugut. Anersaartarlutit. Qujanaqaaq qaamanikkaarsuugama. Julia Pedersen, periarfissarsiorniartoq, arsaarneqarpoq Naparaana Andersenimit. Sekundit 25 taamaallaat amigaataapput. Suli isertitsisoqarsinnaalluarpoq. Suu ilaana. Heidi M. Jensen. Maannamut I-69-ermiut marloraartuusoq. Sekundit tallimat. Maanna iserteriartariaqassavaat. Tassalu mumipput tamarmik marloraarlutik minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinneranni. Apersuilaarnissatsinnut piariipallanaassaagut. Aap. Neriuppunga tassa apersugassai. Maanga piariilaarsimassasut. Kisianni tassa aamma takusinnaasatsitut GSS arsartui aammalu Nuup arsartui tamaanga aamma angutereernikuupput tassami kissassissallutik piareeqqalereernikuupput. Neriuppugullu aamma taakku tamarmik tamapajaamik tamarmik ajoquteqaratik uani unammersuarmi ajugaaniutivinnimmi peqataasinnaajumaartut. Taakkua apersorneqartussat tassa suli utaqqivugut kisianni. Takussavarput takkussinnaassanersut. Kisianni tassa una unammineq assorsuaq pissanganaqaaq aamma tamarmik sukataartorujussuupput. I-69 Ilulissaneersoq aammalu TM-62 Kulusumminngaanneersoq unamminerat assorsuaq pissanganarpoq tamarmik maannamut marloriaqqapput. Taavalu aajuku apersorneqartussat takkuteriarmata Noah mikrofonia piareeqqasimassappat Noahmut nuinnarpugut takanna. Aap, aajuku tassa UB-68-iminngaanniit nummer 5-minngoqqammersoq Karoline siullermik pilluaritsi nummer 5-minngornissinni. Qujanaq. Unammersuarnissat uku orninneranni ilissi piareersarniarnersi qanormita issimava? Piareersarusaarpugut taava kisianni tamakkerneq ajulersimavugut sungiusarnitsinni. Taava kisianni peqataasussaagaluit pingasut pisinnaajunnaarmata ujartuinikuuvugut taava Upernavimmiut arnani misilittagaqareersunik taakkunani peqataarusunnersoq aperinikuuagut. Qujanartumik akuersipput. Taava tassa ila UB-68 arnani Uummannamut kisiartaragassi taamatut sungiusaatigalugu unammisassaqarniarneq eqqarsaatigalugu qanoq inissisimavisi? Unammisassaaleqisarpugut, kisianni meerartavut UB-68 taakkua unammisaartarpavut, taava arnani amigaateqartarpugut soorunami unammisassatsinni, kisianni qujanartorujuupput taakkua meerartavut unammisaratsigit. Ingiilli tassa Aappilattuminngaanniit Uummannarmiunut unammeqataajartorlugit takkukkavit iligiinni iserniarnerit qanormita issimava? Aallaqqaammut sakkortunaarpara soorunami arsaqatiginikuunnginnik. Taava kisianni arsariaaseq taktikkilaarnikuuara qanoq arsartariaaseq isiginnaallattaarlugu kisianni soorunami aallaqqaataata tungaa taanna pulaniapileerneq taanna oqimaalaarpoq kisianni ajunngilaq. Tassa arpasaqattaartupilorujussuuvutit, illit qanoq qasuaallisartarpit Aappilattumi? Tassa kimiallattaaq arpallattaaq silami, sikimi. Tassa kimiallattaaq nerivunga allamik suffitseqannginnama Aappilattumi. Unami arsamik, tassami arsalerillaqqittorujussuugavit arsamik sungiusartarneq illit qanoq ingerlattarpiuk? Uanga arsarfitseqanngilara Aappilattumi aallariartissigaluguma Upernavimmukarata ataasiarluni Upernavimmi arnartaani ilaallatsiarpunga ukiormanna aatsaat GM-eriaqqikkama aappassaani ukua arsaqatigaakka. Arsarfitseqannginnama. Inga Thomassen, immaqa pikkorittorujussuummat iligalugu qanoq issimava ilissinnut? Soorunami uagutsinnut aamma pingaaruteqarpoq, aamma qasujaanera tassuuna arsalerillaqqinnerata aamma atorluartorujuuarput. Aamma soorlumi arsarnerup iluani eqqarsariataarsinnaassusaa taanna qanoq ilissinnut iluaqusiitigisimava? Taakkua siornatigut takoreerlugit taakkua soorunami uagutsinnut immaqa atorluarpavut. Tassa aamma unammersuarnermi peqataaniarneq aningaasarpassuarnik naleqartarmat ilissi Uummannami maani peqataasinnaajummallusi taamatut katersuiniarnersi qanormita issimava? Nammineerluta uagut tassami siulersuisuni ila imaattoq ilaalernikuugama UB-68-imit. Kisianni ukioq manna nammineerluta Saalallu angalaniarnerput angusimavarput, qujanartumik. Taanna katersuiniarnikkut. Taavalu ukua Upernavimminngaanniit aamma peqataasussat aamma taakkua katersuiniullutik. Qeqertarsuarmiillu aamma peqataasussat. Tamaasa anguavut qujanartumik. Taamatut peqataaneq ilissinnut qanoq isumaqartigiva, tassami nunaqqatissat immaqa ilaa isiginnaallattaavaat maani unammersuaqataasusi. Iligiittut ingerlariaqqinnissaq eqqarsaatigalugu taamatut peqataaneq ilissinnut qanoq isumaqartigiva? Isumaqartorujuuvoq taavalu aamma uku inuusuttuarartagut aatsaat misiliisut sakkussaanik taavalu ukiut tulliit eqqarsaatigalugit aamma praktikkertutut taallugit peqataatippavut taavalu naammassigatta ilannut oqariartuutigivara nummer 5-inngornitsinni tassa inissippugut taava kisianni tullissaanimut suli trænernerusinnaalluta paasillutik. Ukua inuusuttuaqqat tassami 20 ataatingaatsiarlugu ukiullit inersimasunut appakaannerat illit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa siunissavut taakkua uunga taartissavut. Tassa. Aap. Takulluarnartorujuupput assut, ukua inuusuttuaqqat. Uagut taartissavut taakkua, oqaasissaaruttoorpunga. Aap. Takulluarnartorujuupput kisianni taakku inuusuttuaqqat assut neriunaatilerujussuupput. Ingit, tassa illit ataasiarnak nunatsinni pissartanngorniunneq peqataaffigisaqarpat Ilulissani unammersuartoqarmat taama takoqqaannguatsiarpatsigit. Ukiut kingulliit taakkua peqataasarnerni arnat ukioq manna unammersuarnerat illit qanoq sakkortutigisutut nalilersinnaaviuk? Sikkert ukua inuusuttuaqqat ikatissuit takilluarnarput ukua ila qanermita. Pitsaagamik trænerloorsimasut qasiaappat. Timikkut unammillerneqarnersoq qanoq issimava ullut uku ingerlareersut? Sakkortuvoq soorunami atuvisiinani ila aamma ilinniagassaasimavoq kisiannimi. Ja. Tassa maanna unammersuarneq naammassissaaq una finale tulliuttoq naammassippat ilissi angerlarussi qanoq suleriaqqissavisi UB-68-ermiut? Uanga naggataarnitsinni qamani oqariartuutiginikuuara sungiusaasuttut unillunga. Taava kisianni arsartartuunera ingerlateqqiinnarlugu. Ingerlaqqissuugut. Tassa aamma ilaatigut sungiusaasuutigaluni arsaattuuniarneq aamma inummut piumaffiginningaatsiartarunarmat, sungiusaasumik angutaaniit, ungataaniit aqutsisoqarneq qanoq iluaqutaatigissavamita? Tassa avataani aqunneqarneq taanna pingaarutilerujussuugami, taannartaa soorunami amigaatigivarput. Kissaatiginartorujuuvoq aamma sungiusaasuulluni arsartuulluni avataani aamma aqunneqarnissaq. Taanna neriuppunga iluatsissallutik uterutta. Una bronzennanniunneq tassa aallarteqqilerpoq, tamarmik marloriaqqapput, illit qanoq inerneqassasoq eqqoriarsinnaaviuk? Tamaasa illersorlugillu, aappaa illersorlugillu, aappaa nuullungalu kisianni neriullunga pissanganartumik ingerlassasut, taamatut aap. ITM-ikkut ajugaatikkusukkaluarpakka allanngulaarlugit. Ingillimmi? 61. Aap, unammersuarniaritsi. Qujanarujussuaq oqaloqatigisinnaagatsigit. Yes. Tassa takutsiareerpakka oqaloqatigineqartut takoreerpagut. Karoline Malakiassen aammalu Inga Thomassen, tassa UB-68-imi arsartartuusut, UB-68 Uummannaminngaanneersoq. Arsartuisa ilaat. Assorsuaq aamma tusarlugu taamatut Inga Thomassen soorlu Aappilattormiuvoq. Aap. Ilaat, taama sungiusarniarnikkut atugaqarnera aamma tupaallannanngitsuunngilaq soorunami. Tupinnaqaaq. Suu. Illup iluani arsaattarfimmi timersortarfeqanngilaq. Sikumeerujoortarpoq aamma. Aap. Kisianni ila futsali tassami ila immikkut sungiusagassartaqarami. Tassa taamaappoq. Taamaattumik tassunga unammeriaatsimut eqqarsartaasaa qanittuararsuusimagunarami assut. Aap. Korrekt. Ilisimaqqissaartariaqassava qanoq suut immaqa mentalimik tassa eqqarsartariaatsimik piareersarnermiinngaatsiartarsimassaaq taamaalilluni. Aap. Suleqataanissaminut ila allanut holdinut taamatut. Kisianni aajukua unammersuartussat aamma unammersuaqisut trinngorniuppummi. Suu. I-69-ikkut Ilulissaninngaanneersut marloriarlutik isertitseqqipput, kisiannilu aamma TM-62 aamma marloriarlutik isertitseqqipput. Pissanganassaaq uuma unamminerup qanoq inerneqarumaarnissaa, soorunami naligiiffioqaaq. Suu. Inussivik kiappoq. Suu. Sila aamma isseerutipajaarnikuugami. Ja. Taamaattumik aamma arsartuulluni kiagunnassaqaaq. Tassa taamaassaaq qularnanngitsumik aamma natermi aallarterinerit taakkua pillattaalertussaassapput aamma pinngitsooratik. Uminnermi tamarmik marloraarput. Inger Thomassenip I-69 ajugaatikkusukkaa Karoline Malakiassenip TM-62 allanngortoqalaarniassammanngooq. Aap. Takussavarput qanoq tamanna kinguneqarumaarnersoq. Periarfissarsiorniarput Annika Jensen aamma Heidi M. Jensen. Tassa tamarmik ukua avataani sakkortuumik isertitseriarsinnaapput. Kisianni isertitseriaannavinni aamma ila arsamik annaasaqarnermik kinguneqartavissinnaasarami taamatut avataaninngaanniit. Soorunami periarfissat atorluarniarsarivaat. Muminnissaq sioqqullugit I-69 marloriarluni siuarpoq. Uu, Emma Thomsen. Emma Thomsen isertitsisoralugu. Siullermik 1-0-imut Heidi M. Jensen TM-62 etitsimut angummatsillugu Laura Maqi isertitsivoq. 2-1-imut Heidi M. Jensen. Aa, imaattoq. TM-62 2-1-imut siuaraluarpoq. Aap. Taava angummatsillugu 2-2-mut Heidi M. Jensen isertitsivoq. Maanna tassa mumereernermi Emma Thomsen isertitsisoralugu I-69 siuarsimaqqilerpoq. Taamaasillutik unammisut tamarmik bronzennanniuttut siuaqqaneq uani unamminermi misigereerpaat. Soo. Kisianni tassa TM-62 akiuulluaqaaq aamma. Taanna. Napparsimasortaqaraluarlutik. Allaammi aamma ippassaaniikkunni målimiittuat arsanngikkallartariaqarnikuuvoq. Napparsimallassaa arsalerillaqqippoq. Soo una takorujussuarnikuunngikkaluarpoq kisianni. Arsaarneq ajulerpaat. Periarfissarsiortarsimavoq. Ai. Tunniussivoq. Olga Mikaelsen. Laura Maqi. Laura Maqi ullumikkut. 1-1-imut isertitsisuusoq. Aap. Ullumikkut. Assorujussuaq arsarusulluni itersimannguatsiarpoq. Soo. Isertugaatinik saqqummerpai. Poorskimi saqqummertakkani saqqummerpai. Nivi Brandt periarfissarsiorpoq. Uku bronzennanniuttut naammassippata anføreri aamma oqaaseqartilaarumaarpugut unammisimanerat nalilertilaarlugu. Annika Jensen periarfissarsinngujoorpoq. Emma Thomsen isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Inussivimminngaanniit nippaqqinnguatsiarpugut. Aappi. Utoqqatserpugut aatsaannaq nipaaruttuuleraluaratta kisianni tassa unammineq pissanganaruttortoq. Suu. Nipaa kipisuullatsiaraluartoq tamanna utoqqatsissutigeqaarput soorunami. Imaappugut unammineq una pissanganaqisoq ingerlatillugu aammalumi unamminerup tulliuttup ingerlanerani tamanna misigeqqissanngikkipput. TM-62 periarfissarsiuleraluarpoq I-69-ermiut maannakkut. Nivi Brandtip periarfissarsiorpoq. Tassami nipaarussimassaguttami ila. Suu. Imaallaat aamma paasisarpaa qanoq amigaataatigilersugut immaqa. Annika Jensen periarfissarsiorpoq. Arsamik tigummillaqqippoq kisianni akornuserneqarluni. Kisianni aamma Laura Maqiullumikkut tassorujussuaq. Suu. TM-62-imi iluaqutaavoq. Emma Thomsen ippassaq aamma arsarluartoq ullumikkut taanna arsarluarpoq ataatsimillumi isertitsilluni. Aap. Periarfissarsiuleraluarnerlu uani akornuserluarlugu. Suu. Emma Selina Lyberth maannakkut iserpoq. Takussavarput qanoq sivisutigisumik isersimasinnaajumaarnersoq. Ingerlatiinnaq iserteriaraluarpaa. Måli aamma unioqqussuanngilai. Aap. Pissanganaq unammineq suli. Minutsit arfinillit ingerlareersimapput. Ingerlapallareersimapput. Suu. Annika Jensen periarfissarsingajalluinnarpoq. Anne Louise Heimer. Siumut sakkortuumik Annika tunginnavillugu. Heidi M. Jensen. Isertitseriarpoq. Målilli uniorlugit. Julia Pedersen, Heidi Jensen, Heidi M. Jensen. Ilisimatikkaatigut M-igu ilaasassaaq. Aappi. Immaqa aamma ateqalernikuugami. Heidi Jensen. Aap. Holger Mikaelsen, Selina Lyberthimut, Selina Lyberth, suli. Periarfissarsiorpoq, iserteriarpaa, aamma måli toqaraluarpaa. Taannali Maria Louise Broberg Berthelsenip maluk asserpaa. Maria Louise B. Berthelsen. Nipaarutiallakkallarpoq aasiit. TM-62 qanoq pisoqartitsilaalersullu isiginnaartut nippappallakkaangamik. Suu. Annika Petrou. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Holger Mikaelsen. Siumut. Arsaq aninngilaarsimavoq. Akiatungaanooriarunaraluarpaa. Saarneqarput. Qanormi taanna kiineqassava? Daniela Maratsip iluatsinngilaa. Annika Jensen. Nivi Brandt. Tassa TM-62-ikkut ileqqorivaat sassaserujussuarnatik assersuinissaq tassa qeqqa qaangilaannguaannarlugu assersuiniartarput. Una. Auttuaq periarfissarsioraluarpoq. Tassa siornaanngorpoq inuusuttuaqqani U15-ini ATA Tasiilaminngaanneersoq pissartanngorami taakkunani arsaqataasut arlalissuit maannakkut iligiinni maanna peqataaffigisaminni iluaqutaaqaat. Team 62-imiittut arlaliupput, taakkunani siornaak pissartanngoqataasut. Aap. Aammami ukua tassami amerlasuut aamma Tasiilaminngaanneersuupput. Suu. Tusakka malillugit. Taamatut aamma kattussinnaanerit tassa aamma unammersuarnermi tassami. Suu. Unammisassat amerlanerulernermi kinguneqartartut iluaqutaarujussuartarput aammalu misilittagartusaatussaalluni ukununnga. Suu, tassa 69 periarfissarsiorpoq. Maannakkut. Amerlanerullutik. Kakkaak. Oo! Måli toraarluarlugit. Isimmillualaavikkaluarpaa. Siornaassuaruna atsiaamik pissartanngoqataasut eqqartuleruttorlugit. Aviana Maratsi, Nuummi arsaqataasoq, Daniela Maratsi, Team 62, Lara Uuttuaq, Lili Uuttuaq. Aap. Aamma soorunami Celine Lyberth. Aap. Suu, soorlu aamma taanna Aviana Maratsi ila ilisarnarpoq. Ilaa. Nuummi arsaqataasoq aamma malunnarluarami taanna. Holdimut. I-69 maannakkut Pivik Carlsen isersimaqataavoq. Aana Emma Thomsen. Målit saanniit Team 62 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulit siulliit tassa ingerlariikatapput. Tak. Sekundit assakaapallassimapput. Suu. Meqaana upernarmik kuussimasut. I-69-iminngaanneersoq aamma Pivik Carlsen isertinneqarsimavoq. Målit saanniit I-69-ermiut arsamik aallartitsipput. Annika Jensen periarfissarsiorpoq. Emma Thomsenimut. Sinaaninngaanniit Christina Nielsen. Emma Thomsen, qanormita periarfissarsissaammat. Oj! Christina Nielsen isertitsilluni. I-69 taamaasilluni sisamaraarpoq. Kakkaak. Team 62 marloriaqqasoq aana Emma Thomsenip iserteriagaa. Målimiittuusoq Anne Louise Heimark asseraluarpaa. Pivinnaguli. Team timeout. Team timeout. Team 62-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Aamma uippallarnaveersaarnissaq pingaaruteqarami taamatut målinik marlunnik kinguaraluarluni atuusuut eqqartorpalunnarpaat. Appaqataaginnavinneranni qimalaaluuqattaartugut paangaliatassuarput. Kiitsaarmeeqattaaraama qimalaaqattaariaat måleqattaarpoq qanitsiiniartarpoq. Ee, isumaqatigiittuarpoq. Taanna atsertiaqqiitsingaanngilaq. Isumaqatigiittuarpoq qanitsiipput. Kia, kia, initsitaatiisoqartartaanuarata initsitsava tinaliginnaatava kia, kianngortoq. Ai. Initsornaikernani tattertinnaasiaqqiippaat. Tatsisalertugu. Una anføreriat eqqartugaa Olga Mikaelsenip eqqartugaa isumaqatiginartorujussuuvoq assersuinermi imminnut ungasippallaarnerat I-69-ip appakaateriarnissaanut aamma inissaqalissutaagami. Suu. Tassa nakkutigisassat taassuma qimattoornera aamma akisoorujussuanngortarami I-69-ikkut aamma sukkasuunik arsartoqaramik taamaammat ulorianartorujussuanngortarlutik taamaalillutik. Christine Nielsen periarfissarsiorpoq, taaka Heidi M. Jensen. Iluatsinnaguli. Lili Uttuaq qanormita iliorniassava. Kingulliulluni Annika Jensenip attorsimammagu sinaaniit Team 62 aallartitsissaaq. Sakkortuumik kisiannili måli qilaallugit. Imminut upperinissartik suli tassa målinik marlunnik kinguaqqagaluarlutik aammami suli minutsit qulingiluangajaat. Aana qanormita, Juliuttuaq. Naviannavillugu isertitseriaraluarpoq Olga Mikaelsen. TM-62-ip illersuisui tassa nikallujaallutik illersuivarsinnarput. Ullut ukua kingulliit uani sapaatip akunnerani maani isersimaqqatigiinnerat nuannisarfiorpaluttaqaaq. Aappi. Heidi M. Jensen. Emma Thomsenimut. Emma. Iserteriarsinnaavaa. Taannali Anne-Louise Heimerip passerpaa. Liliuttuamik tunniuteriagaq qiluatsinneqanngilaq. Uku aamma TM-62-imeersut aammami iligiinni allaneersut inuusuttuaqqat inersimasunut unammersuaqataaqqaartut una unammersuarneq aamma misilittakkatigut ilinniarfigingaatsiarunarpaat. Ila, ila. Dommeri siggangiakkunaraluarpoq, sigganngiinnarlunili. Arsaq tallimat kattorneqannguatsiarunaraluarami. Aamma ullumikkut arsarluarpoq Niviaq Broberg Berthelsen. Suu. Kiukikkaluarluni unamminerup qanoq pingaaruteqassusaa eqqarsaatigalugu. Suu. Takorujussuarnikuunngikkaluarparput kisianni pulalluaqqasorujussuuvoq. Suu aamma iligiinni pingaaruteqartorujussuuvoq unammersuarnermi pingaarutilinni. Isumalluutigut tullinnguukkumaartut. Suu. Aamma aamma periarfissaq. Aamma ajunngivikkaluarpoq Laura Marie. Ataasiarluni isertitsereersoq ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Aamma Maja Louise P. Berthelsen assorsuaq pulalluarpoq. Ilaana. Tassa aamma takorujussuarnikuunnginnatsigu ila unammersuarnermi. Una nalinginnaasumik Mona Jensen målini inissisimajuaannarnikuugami. Qanormita una naammassiniassavaa taanna Laura Marie. Aammalu Naluk asserluarpai. Takanna talini kivillugu. Assiilluarnermini nuannaarutiginnippoq. Aappami aamma pissutissaqarluarpoq. Minutsit arfineq-marluinnaariikatassimapput. Unamminermi piffissaliunneqartut naanissaanut. Tassa TM-62 uani isertitseqqikkeriataarsinnaappat taava unammineq aamma suli pissanganarseriaannartussaavoq. Emma Thomsen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Anika sakkortuumik målillu qulaallugit. Inga Thomassen pillersungai ajugaassanerlutik imaluunniit Karoline Malakiassenip uani unamminermi ajugaaqqunngiluaqagisai. Aap. Utersaaqqissanerlutik. Sulimi minutsit arfinillit iluanni angumersisoqarsinnaavoq målinik kiassutaasoq ataasiinnanngussappat, aana periarfissarsiorput. Målinik kiassutaasoq ataasiinnanngussappat pissangalersillugit minutsit kingulliit. Aap. Pissanganavimmik naammassiartuaarsinnaavaat. Aamma taanna team timeoutip atornera. Aamma uani tutsunnguallaatigeqqisippaat. Aap. Christina Nielsen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Maja Louise P. Berthelsenip assut aamma isimmikkaluarpaa kisianni tunilluataarlugu. Taanna. Finale qanilliartortillugu Inussivimmi isiginnaartut issiavigisinnaasaat tamakkeriartorput inuttaqarlutik. Akersuupput. Oo. Akianngitsoq. Arsarsinaraluarpoq. Navarana Andersen. Iluatsinngilaalaarlugu. Minutsit tallimaannanngulerput. Aajuna iseqqissimavoq Julia Pedersen. Muminnginnitsiarnermi Julia naluara. Jakobine Uitsatikitseq. Periarfissarsiortitsiniaraluarpoq. Uanili arsaarlugu. Uani arpariarfissaanik Olga Mikaelsenip asseramiuk. Aap. Taamaattumik G-69 arsamik aallartitsisinneqassaaq. Ikkaak unammersuarput. Taamaappoq. Annika Jensen isertitseriarpoq teqeqquani, G-69 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimaajunnaarikatapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ajunngivissumik Nivi Brandt isertitseriaraluarpoq. Attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik teqeqquani G-69 arsamik aallartitsineqarpoq. Aamma umiorujussuarniit Nivi Brandt isertitseriaraluarpoq. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Tassa isertitsiffigineqarnatik sekundit ingerlarujoornissaat I-69-ermiut soqutigisaralluinnassavaat unamminerup maanga killinnerani. Suu. Kisianni tassa Team 62-ikkut arsaarsiniaannaavittariaqassapput uani arsaq. Namminneq. Julia Pedersen, periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Selina Lyberth maannakkut isersimaqataavoq. Aari. Qanormita. Suapeqquinnarlugu. Alla. Naammauttuaq periarfissarsilluarlugu Selina Lyberth. Tunniussillualaavikkaluarpoq. Tassa maanngaanniit allaannginnami iseriartortoq arsaq. Aap. Arsaq aaneqaqqaalaarallarpoq. Annika Jensen. Emma Thomseniuna. Vivi Brandtimut tunniullugu. Tassa ilimanarpoq ukiortaaq sioqqullugu sinnaasarpoq ukiuni tulliuttumi unammersuarnerup sumi piumaarnissaata. Aalajangiiffigineqarnera illup iluani arsaattarnermi. Tassa taamatut pisoqakkajuttarpoq ukioq manna silami pissartanngorniunneq Nuummi pissaaq juulip naalernerani. Aggustip aallartilaarnerani ammassilluni. Taassuma alagiunniarnera ukioq manna tamatumuuna kingusilaarnikuuvoq. Kisianni tassa unammersuarneq maani Nuummi pissaaq angutiginersimasut. Silami pissartanngorniunnerat. Taava tulliani ataasinngorpamiit maani Inussivimmi aamma futsalertartut takoqannissagunaqisut angutilinersimasut pissartanngorniuttut malinnaaffigineqarsinnaapput. TM-62 målmand, Anne Louise Heilmann. Taakkua aamma nuannissaqaat angutit unammersuarnerat. Uku aamma bronzennanniuttut. Aalajangiiffiginngilluinnaqqissaarpaa Annika Jensenip. Suu. Una isersimasuuppat anguminaattorujorujussuanngorsimassagaluarpoq 69 minutsit marluk sinnilaaginnarlugit amigaataasut. Taamaappoq. TM-62 periarfissarsiorpoq. Kiili ittuamut tunniuteriagaq qiluatsinneqanngimmat målip saanniit Maria Louise Broberg Berthelsen. Aap, sinaatungaqpiaaniiguna isuata tikingajallugu. Arsaq aallartinneqartussaasoq. Assorujussuaq taanna taarsiineq I-69 arsartuini uani unamminermi aamma aalajangiisooqataasutulluunniit oqaatigineqarsinnaavoq Maria Louise Broberg Berthelsenip pisernera periarfissat mikinngitsut asserluaqattaarpai. Suu. Minutsi ataaseq. Sekundit 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Laura Maki, ullumikkut aamma tamaviaarlualaavissarpoq. Emma Thomsen. Tuneriakkili tunoqqullugu. Maani I-69-ermiuni Petri Zeeb isersimaqataatinneqarpoq. Isumalluutaangaatsiartut minutserpassuit isersimasaqarlutik unamminerup naammassiartornerani anersaartortinneqallattaalerput. Aap. Soorlumi uku ujammit avannamukaatsileraat. Tassa taamaappasippoq. Aamma pokaalitaqalaarsimassagunarsipput. Aap. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik eqqaasoqareerpat imminnullu qujaffigereeriarpata uani unamminermi anføreriusut aamma oqaaseqartilaarumaarpagut. Annika Jensen. Periarfissarsingajaavippoq. Jakobine Uitsa tikitsoq. Laura Makimut. Jakobine Uitsa tikitsoq. Aamma periarfissannguutingajaavikkaluarpoq. Siumulli nikisippallaalaarlugu. I-69-ermiunit aamma Marie Broberg maannakkut isersimaqataavoq. Arsamik aallartitsilersoq. Unammineq I-69-imik ajugaaffigineqarluni naammassiartuleraluartoq TM-62-ip illersuisui nikattueqaanaasiit. Tassami aamma pissutissaqarluarpoq ukua unammiartornikut ila takussaanikuunatik peqataanerminni tassa ingerlaannaq trinngorniuteriikatapput. Suu taanna. Angusaq kusanaqaaq. Aap, tassa taamaappoq. Una arsaq iluatsinneqanngilaq, sekundit tallimaannanngorput. Aammalu unammersuarnerni soorlu finaalikkajuttartut I-69-ikkut unammillerluarlugit uani. Taanna. I-69-ermiut, takkua. Bronzenannerminnik nuannaarutiginnillutik. Assammikkut immikkut atittarlutik pilluaqqoqatigiipput. I-69 pisertitsisui Adam Jensen marloraarpoq. Taavalu Emma Thomsen. I-69 pisertitaasa pingajuannik isertilluni Christina Nielsen I-69 pisertitaasa sisamaat isertippaa. Team 62 pisertitai Laura Maqip aamma Olga Mikaelsenip isertippaat. Kina unammilluarnerpaat toqqagaassanersoq. Suu pissanganarpoq. Suu. Kisianni aamma I-69 anfører Heidi Jensen, Heidi M. Jensen isersimanermini suliaminik pitsaasorujussuarmik naammassinnippoq. Aappi. Taanna maluginiornerpoq aamma kisianni aamma maluginiartuagassaavoq taanna målmandi aappaa. Aap. I-69. Maj Louise Taavalu P. Team 62-imi ullumikkut Laura Maqi nummer 20. Aap. Sarlualaavissoraluarpoq. Taamaappoq. Kinamita sarluarnerpaatut nalunaarutigineqassava. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq I-69-iminngaanniit nummer 15, Aap. Heidi M. Jensen. Aap. Minutsini isersimaffigisamini suliaminik pitsaasorujussuarmik naammassinnikkami aammalu Tassa taamaappoq. Målit marluk isertillugit. Taava oqaaseqartitsilaarnissatsinnut maanna piareersassaagut. Takassa I-69-ikkut. Imaluunniit Team 62-ikkut siulliullutik. Isiginnaartuni Qujareersoq aamma I-69-ikkut. Qujassuteqarput. Team 62-ip illersuisui nikallujaallutik tassa. Taamatut illersuiuartuarput aamma naak ajorsaraluartulluunniit taamatut illersuiuarsimallutik nikallujaaqaat. Aa, ukua apersorneqartussat Noah Mølgaardip apersulaassallugit Team 62 anføreri aammalu piareerput aajuku takanna. Siuaqqaneq uani unamminermi aamma misigigaluarparsi, unammineq qanorpa, qanoq ippa ullumikkut ilissinnut? Ilungersunaqaaq ingammik holdit uani amigaaleqartuni napparsimasoortuni holdimut malinnaalaaruk. Tassa illit isertitsisuullutit aamma tassa angummattaraluarpusi taamatut isertitsineq ilissinnut qanoq nukissanik tunisitigisarpamita? Ankaramik nukissamik tunilarput måliliaraangatta holdit tamaat qiimmattunik malugilerparput. Ukioq mannami tassa inersimasut pissartanngorniunneranni normu firenngorpusi, angusarsi ilissi qanoq nalilerusuppiuk? Ingasaqaaq tamanna aatsaat Tunuminngaanniit nuliakkaat GM-ertunik tamanna angernarpaa. Kajiminnaqaaq akiuussinnaaniuk tagilipparput aamma tuttitsaanimut suli nukkatsaqqinnissagut, aattuleqqissuarput. Aatsaat suuttormeerpoq tamanna semifinalanginera. Taava ikua qivialaarutta aappalaartunik kiatilippassuullu kingulliit qiimmassaasusi, qanormita isumaqartigisimappat? Qiimmassaalerujussuartarparput erinarsortartut tamakkua aamma Kulusumi Tasiilami unammineq tamakkua aamma tusaaluaannarparput. Qujanaqaaq takkuttulik taamaallaat qiimmassaalernera uagut ittinni Nuummi Ankaajummi tunisilarput. Pilluaritsilu taamatut inissinnissinni. Qujanaq. Angerlamut apuulluaritsi. Qujanaq. Heidi M. Jensen. Tassa maannakkut unammineq naammassivoq. Unamminermi siullermi Team 62-imi ajorsarnikuullusi. Ajugaallusi ullumikkumut qanoq piareersaateqarsimavisi? Taanna unammineq siulleq uggorarsuarparput assorujuk ullumikkut trinngorniutsinnitsinnut aamma qanormaa imaattoqataammat. Ja, trinngorpugut. Nuanneq. Kajuminnaqaaq. Ullumikkut TM-62 unammilleriarnissaanut qanoq ilissi piareersaateqarsimavisi, qanoq arsariaaseqarnissaq eqqartorsimavisi? Tassa arsarluarnissarput. Imatut piareersaateqarujussuanngilagut, kampit siulleq aallartinnagu ilivinnikuugatta immaqa ullut freerfiusut ikannermut aamma piareersarpugut eqqarsartaatsikkut ippassaq kampi aamma ajorsarfiupput iperarniarsaralugu. Tassa aamma ukiukitsunik suli ilaammi 15 eqqaannannguinik ukiulinnik arsartoqarpisi, taakku appakaannerat illit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa ukiut taakku massakkut sisamat unammisaqattaarnitsinni generationsskiftersorujussuaq malugivarput. Arsartorisartakkagut ilaat NÛK-ni arsalernikuusut, ilimagaara siunissami uterluarumaartugut. Pilluaritsi angusassamik. Qujan. Tassa maannakkut finalertussat piareersarneranni maani Inussivimminngaanniit malinnaanerput oqaluttulerlugu kipitikkallalaassavarput. Finalertussat persuarsiorfiusumik iseriartortussaapput, piareereriarpata maani Inussivimminngaanniit piareeqqissaagut, maanngaanniillu peerallalaariarluta.